Xe'xk'eb' li tzolok li ralal xk'ajol ut eb' li al ink'a' neke'xk'e xch'ooleb' chi sa'. Rupun yogeresinkil 58.60.49.55 punt. A'an xpunteq q'em a'an. A'an li maak'a' naraj. Chi moko wakliik, chi moko usilal, chi moko chaab'ilal royb'eni. Junes presente wan ink'a' yo chi k'oxlak sa' futuro. B'ar yo chi k'oxlak? Solo presente. Ka'ajwi' li taaraj tixb'aanu anaqwan, sach wan aayu'am aran taawil il wan toj sa' futuro. Sa' rochoch aayuwa' nkatwar, aayuwa' nach'oolink aawe, ani kik'ok aatumin, b'ar nachik taataw maajun perel aatzolb'al. Ani kecho'inq re jun kutan naq aatrab'aaj, yatamesokib'ay taaraj wanq aatzolb'al re. Jóvenes, aprovechen sus oportunidades. Sus papás luchando todos los días. Toda la mañana salen de su casa a las 4 de la mañana a luchar por tu estudio. ¿Y por, por qué usted no aprovecha? Porque hacen las cosas lo que usted los pega la gana a usted. Una de que banuli kaberuli de que rasparukilash. Lixkaush lichikwabaj. Anda la gus kwankat rena chabi kwankat ani que este yukwabaj. Oy, me me encanta ni que ril yo kwankin la na Me encanta ni que ril la Joaquín kwankin. Me encanta ni que ril la. Mi banuain. Mink'a nikiril kixk'ul qechkab'al kuli'i mink'a uswan. Todavía hay ejemplos. Ula todavía seguís lo que haces. Nakakwili karuna kula y la todavía nakachiku chikakwipchisa malaputimutso kanana. Jo'kan naq laa'at k'ach'ol tzolon tatpaab'anq sa' laawochoch. Uno, taapaab' laana' laayuwa' sa' laawochoch. Dos, taak'e dedicar aawib' sa' laatzolok. Tres, naqaj sa' aach'ool ani yoo chi k'ok aatumin. Mak naq ch'ahom naq wan kon ke'xnaw ta xsik'b'al li lajeeb' quetzal, li oob' quetzal, li junmay quetzal, kon ke'xnaw ta xtiqob'ankil. Por eso neke'xk'e malgastar li k'aru ke'raj. Ut mas chikan neke'xik sa' li tzoleb'aal moko tzolok ta neke'xik. A neke'raj neke'raj ke'xb'aan li k'aru te'raj. Porque ink'a' neke'xyal xrahil li lajeeb' quetzal. Yo en mi persona, laa'in nantrabajik Nannaw xsik'al intumin jo'kan naq sa ninye. Ninnaw xrahil lajeeb' quetzal, 50 quetzales, 100 quetzales. Ra xsik'b'al. Traj eq'la tatwakliiq moko yo'tosnaqat ta chi wakliik a las 8, a las 9, a las 10. Wi a las 10 nakatjiq'eqnak chi wakliik. Toba kutik tatwar chi junajwa. Il ut wan. Tikta aran tatraqeq uk'aru taab'aanu. K'amok taawaj, awixiqil taawaj, akok'al taawaj. Ay, Dios mío, por Dios. La cabeza no solo para el sombrero. Li qajolom maawa' ka'ajwi' naq qak'ochob' li punit sa' xb'een. A'an re tatk'oxlaq re naq wank aana'leb' Taak'oxla k'aru taab'aanu re naq us wanqat maawa' naq wank wulaj kab'ej. Laa'aqat aj tenq'ahomeb' re laana' laayuwa' wulaj kab'ej te'cheeko'q utan naq maare wan chik yooqat chaq xtitz'b'aleb' wi' chik sa' xcheekelal, Ooy we li uk'al a'in, we li chakach a'in, we mink'ank'ab'un k'a' taaloq' aawe. Naab'al neke'xb'aan kama'an, we li chakach a'in, we li uk'al a'in, tink'am li ka'al a'in. Ma miles, ma wank sa' 100,000 li ka' naq ink'a' taaloq' junaq aawe? Ma wank sa' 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 400,000 li jun chi uk'al? Ink'a' taaloq' aawe? Jo'kan naq anajwan taak'oxla naq toj ch'ajomat, naq toj tuq'ixat anajwan taak'oxla k'aru taab'aanu. Tapaab' li k'aru neke'xye la na' la yuwa' a'in. Re naq us wanqat, re naq chaab'il wanqat. Koyokin ta chahob'el wa' naq naw Dios ink'a' nakatinyob'. Ninye aawe maach'ik aawib' laa, maab'aanu an laa. Re naq us wanqat. Lin yookin chi tzolok moko xinye ta we k'am choqob'aq inketzal, k'am chaq kuyaq inketzal, chaqiq b'an we xyeeb'al. Ink'a', lin waj aatenq'ankil yawe, tzolon. K'e aach'ool. Wi wan aoportunidad b'an la na' la yuwa'. Wan chik laa'in xwil laa'in, porque laa'in toj yookin chi tzolok. Naab'al li al yookeb' xk'al alquilar li cuarto. Después de que xb'oq li xna'eb', mamá, wan raj junaq indosient. Mas naab'al li hu yookeb' xyiib'ankil ut kalaak yookeb' chiru. Por Dios santo, toj b'ar toj te'xtoj a'an. Naq naqaawa' toj te'xtoj a'an. Xwil sa' tzolok laa'in. Mamá, che, wan jun li al xb'oq xmamá, mamá. Mamá, wan raj kuyaq insient, mas naab'al li hu yookeb' xyiib'ankil. Y es una mentira. Maajun li hu nqayiib', yaal naq naqach'e' li hu moko ink'a' ta, pero toj wan xhoonal. Ut a'an sa' cuarto wan, ma yoo ta rilb'al xborina', ma naq wan ta xtzolb'al xborina', k'a' ta ru hu, mare naloq'eb', mare natiwe' naq yaal. K'a' re ru xk'ayi chaq li xborina' naq chal xkanab'ankil li dosient, sa' aanil taaxchal ut moko yaal ta, Kalaak yoo chiru li tumin. Naab'al ch'ajom keb'aanu a'in naq naw Dios teetoj a'in ex al wi nekeb'aanu na'leb' a'in. Naq naw Qaawa' moko yal qaasik' ta li dosciento, moko yal qaasik' ta li cien, moko yal qaasik' ta li wegatzal. Naq naw Dios Tz'aqal tz'aqal mas ra xsik'b'al li tumin komon li tumin. Moko yal naqachap ta us raj naq yal naqayiib' qatumin us raj naq yal naqaq'ichb'e qatumin qasetb'e qatumin us raj. Yal naqasach raj. Ut ta naq por moko yal naqaket li k'am. Mak ch'ixk'ixaru ma ch'ixpeki ru traj wanq aalim traj q'esaq aach'iich'. Mink'an ajwi' laayuwa' lub'lu ch'ina cheek aj chik ch'ina yoch aj chik sa' xcheekelal. Dios mío, jo'q'e taatenq'a. Xatwinqilo' ut toj naq xatwinqilo' ut toj yook wan chik xk'eeb'al aatumin. Ah, es una desgracia por Dios. No, jóvenes, no. Oksi la na'leb', oksi la na'leb' chi k'oxlak. Moko junelik ta yooq aach'olaninkil naq wank junaq a 20 a 30 años. Ya tab'i raj junat mare wankat waxaqib'aq chiru la na' la yuwa'. Uy, Dios, ex was wiitz'in. Ex tenamit. Jo'kan naq anaqwan taak'oxla. Ya taak'oxla naq laayuwa' mare yoo chaq chi trabajik. Oh, yo'wan ajwi' xtumin inpapá chaqat. Cierto, pero lub'lu, ma nakanaw jarub' hora war. Q'iq'ookat chi war laa'at naxk'e las 9, naxk'e las 8 de la noche, naxk'e las 7 de la noche. Ut a las 10 nakatwakli. Ut la pobre yuwa' mare 24 40 y 78 horas yo chi trabajar. Mare 24 horas, ma yalaq aakuy xaqam. Wan bi asentam, ma yalaq aaxok chaq, ma yalaq aak'am chaq. Oh Dios, ex was wiitz'in. Jo'kan ajwi' laa'ex tuq'ix ahora con, con las jovencitas. Tuq'ix, ma chik wan xsik'al aab'eelom. Ma xsik'b'al ta b'i aab'eelom xataqlaak sa' sa' li sa' li instituto, sa' li tzoleb'aal. Kanab' wan aran. Tzolon wan, kawresi wan aawib'. Ay, k'ame'k ajwi' tinwaj k'ame'k. Moko yalaq K'ame' ta ma nakanaw aatrab'aaj. Naab'al li qas qiitz'in anaqwan ya ta li chomin, ya ta li fideo neke'xnaw xyiib'ankil. Ya ta li pollo dorado neke'xnaw xyiib'ankil naq naw Dios tz'aqal. Naab'aleb' ink'a' neke'xnaw xyiib'ankil li pollo dorado naq pak' rib' chiru li li sarten. Neke'xye sa' li tiempo, maawa' tana tib' re k'ilink nakak'ayi, chinke. Wan puru naq maawa' ma wan put ma toj wan put tib' re k'iliik, naru nakak'ili li kaw naq taanaw xk'ilinkil. Man kanaw a'an tuq'ix, man kanaw xyinkil li pollo dorado, li pollo guisado, li chixjunil a'an, li pollo encebollado. Man kanaw li mol, jarub' pay yinkil li mol. May ka'ajwi' taajochi ak taaheyb'e helb'e sa' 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 sarten. K'orech taakanaq kok' t'up Latzi rib' chiru sarten, xatk'am chi us tz'aqal yaalaq b'i'an. Yaalaq tojo' b'i taataye, Ii, k'at wi' naq xinchal. Tojo' naq taak'am b'i ta junaq li ch'ina xaab' xyaawixat. Ay, tojo' naq nayaab'ak, k'aru b'i kinchalan. Ink'a' b'i toj taakawresi aawib'. Jo'kan ajwi' li wank sa' li junkab'lal, entonces taakawresi aawib', taara aawib', taapaab' li Us lana la yuwa', re naq us wanqat, re naq chaab'il wanqat, re naq chaq li Qawa' Dios yooq aawosob'tesinkil. Maraj tikti ninye maraj maraj ah es una casaca naq Elial, eso no es casaca. Tampoco sa xalab'eta xaqxookil xyeeb'al aawe. Jo'kan ajwi' li na'b'ej yuwa'b'ejil, naab'al na'b'ej k'an ke'xnaw na'b'ejil. Wi xk'amok jun aawalal aak'ajol, maak'a' chik aawe chaq xch'i'b'enkil. Wi wank jun aawalal aak'ajol wank sa' rochoch, maak'a' chik chaq aayom chaq rik'in re naq tachik xch'ikb'al xch'a'ajkilal. Wanqeb' aran, wanqeb' sa' rochocheb', ma te'wa'aq, ma te'uk'aq. Li wankeb' na'b'ej ke'xchiq chaq li pleet rik'ineb' ralal xk'ajol sa' rochocheb' wankeb'. Teenaw iqaynana', ink'a' neke'xwulak sa' rochoch li Yos. Ay, Dios, us b'i'. Chirume Juan komon, cherilaq eerib', wi wank junaq la mensaje taqla, xiwel laa'in. Cherilaq eerib' komon. Li k'aru ninye arin sa' radio moko yookin ta chajob'al. Nanaw Dios moko yookin ta chajob'al. Laa'in yookin chatenq'ankil. B'antiox li Dios laa'in yookin chi tzolok, kinwitz'in li tzolb'al li filosofía teología, naqb'al ok we xketb'al li maestría, b'antiox li Dios yookin chi tzolok, yookin Puma xinya we kama we kama we b'an tz'aqal xb'ehil re naq us wanqat. A'in tz'aqal xb'ehil la yookin xyeeb'al aawe. Ut tuulanaqat. Naab'aleb' al son muy creídos. Yookeb' chi kok' tzolok li al, pero yata nin neke'wulak chiru. Yata cheekel winq, no jóvenes. El estudio no se trata de ser prepotente. Li tzolok moko a'an ta naraj naxye naq Chuwajelaq aawankilal, no. Hay que ser humilde, hay que practicar varios y varias y varios valores que hay. El respeto, la humildad, la tolerancia y todo. El amor, la dignidad. Li tzolok a'an re naq taatzol tuulanil, taatzol wank sa' xyaalal. Li tzolok maawa' re wankilal. Maawa' re naq xuwajel aj chik aawankilal. No! Li tzolok sa tataatinaq laatial o wan chik naq, o wan chik wa, u, us. B'ar taak'utun naq yookat yaq chi tzolok b'i'? B'ar taak'ut? Ani yeechi'inq b'ayaq aatrab'aaj mare wan chik wan junaq li jwa'chin xnume' chak'at. U, mas chaab'il, mas tuulan li al a'an. Wan ma jun trab'aaj innaw wa'. Ani yoq aatrab'aaj wi laa'at yal ta nakat'aatinak, k'ajo' laawankilal, maa'ani nakawaj nakawil. Ani tijunq aawe? Naab'al li al wan seguridad yookeb' chaq to Guatemala. Ma wan xtz'aq, ke'xtoj li cuarto, ke'loq' xwaheb'. Yataka. Muy bien. Dios xere chirume Juan. Chanus nalba komon moko yaxb'aan naq tojo xink'ulu naq wan no. Ma wa ka'ajwi' rin ninye nin.